Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 17 tarík Februari 2023. Azadi TV r fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Noiya Rohingyar but ekkán foóñiccé Indonesiat. Racon homilé Rohingya rifuji ókkolor hálot hóraf óibo hoói húciyar goijjé UN e. Rohingyaré dhoóñr 7.6 miliyon thiañr emdadi modot diyé Swidene. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Gelde bicíbbar Februari 16 tarík bec beçiya dé fuainloi 69 zon Rohingya rifuji ókkol gasór but loi Indonesiat foóñiccé bóli UNHCR or official hoiyé dé híyan zana giyé. Rohingyar but híyan Indonesiar Aceh híkka aiccé, ar butot accíl dé Rohingya ókkolor dabi mozin bicí rifuji ókkol doijjot mori giyói hoói boyan diyé bóli UNHCR or official Oktina Hafantiye hoiyé. Gelde November lóti 6 nombor but Indonesiat foóñiccé dé híyan dahá zar. Gelde 2017ot Bormar zalem military cíkar ói 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót sáhara loito aiccé. Fottí bosór bála zindigir acá loi házar házar Rohingya ókkol Malaysia dé Indonesia zaibálla butot uçí doijjot lame dé dahá za. Añára rifuji ókkol goni saiyí dé héçe 69 zonoré faiyí, ar hókumotor maincé abar rifuji ókkoloré goni saibó bóli Hafantiye boyan diyé. Official ókkolor dabi mozin Rohingya hínoré toitta sáhara dibálla dháko zaga ekkánot loi giyé bóli hoiyé. But híyanot accíl dé Saifuddinor hotá mozin hítara 2 háfta age Bangladecóttu neelil bóli hoiyé. Ar híbar hotá mozin doijjot sóforot hítarattú hána faní no táki bicí Rohingya ókkol mori giyói bóli hoiyé. Añára gelde 15 din lóti doijjot duk ókkol bordac goijjí, zeçé añárattú hána faní no accíl bóli 15 bosóijja Rohingya híbaye boyan diyé. Ar híbar hotá mozin híba nizor háñt zoinna family loi bála zindigir acá loi butot uiththíl, zeçé Bangladecót hítara lokal maincór zulumor cíkar dé fonnar mouka no fa bóli hoiyé. Gelde bosór November edde Decemberot héndilla aró fañssán Rohingyar but ókkol Indonesiar Aceh foóñiccé, zinot 70or uore rifuji ókkol accíl dé híyan dahá gil. UNHCR or dabi mozin gelde 2022ot 2000or uore Rohingya ókkol doijjor hótar rastat laimmé bóli hoór. Endilla doijjor hótar rastat laimmé dé héçe 200or uore Rohingya ókkol gelde bosór zan háraiyé dé híyan UNHCR e zanaiyé. UN independent mahér ókkolor húciyar mozin emdadi modot ókkol homilé Bangladecót asé dé Rohingya rifuji ókkolor hálot bicí hóraf óibo bóli gelde bicíbbar hoiyé dé híyan zana giyé. The UN Human Rights Council or mahér uggúa dec bidecór Rohingya Refugee Response Fund ot The UN World Food Programme, WFP r modot dibálla aros goijjé. Rohingya rifuji ókkolor fund homai félaibar planning ódde hín dec bidecór nakamiyabi, zeçé aiyédde hok háftar bútore ruzar age Rohingya rifuji ókkolor racon oddók óit zait fare, ziín mana no za bóli duwá special rapporteur e statement nelai hoiyé. Gelde March ot WFP elan goijjíl dé hín mozin hítara Rohingya rifujir 17% emdad ókkol homai félaiyé, ar aiyédde Aprilor bútore noiya honó funding no failé aró rifuji ókkolor racon homi zaibói bóli hoiyé. Rohingya rifuji ókkole age lóti hána faní no fadde héçe racon homi zailé hálot ókkol aró hóraf óibo, zeçé hás gorí hánar homi zoriya tin bákor ek bák fuain ókkol hom lamba edde hom uzonor bóli UN or mahér uggúaye boyan diyé. Bangladecót asé dé Rohingya rifuji ókkolor emdadi jari rakíbolla WFP e dholar 150 miliyon thiañr aros dec bidecóttu gorédde asé. UN or mahér Tom Andrews edde Michel Fikrir hotá mozin Bangladecót Rohingya rifuji ókkol gura emdadi modot loi sole dé héçe racon no failé Rohingyar hálot bec hóraf óibo bóli hoiyé. Ar hítarar hotá mozin hás gorí gura fuain, maifuain edde hámil beçiyain dé bec duk faibo bóli hoiyé. Rohingya ókkol genocide or duk bordac gorí aái baade ehón dec bidecór nakamiyabi zoriya búk loi duk fait fare dé híyan dahá zar bóli UN or mahér híne hoiyé. UN or andacá mozin Rohingya kempot hánar homi óile rifuji ókkolor bútore ocánti bari, kempot bec maramari ókkol óit fare, ar fúañti fúañti adom códori hóraf hamadde bec Rohingya ókkol doijjot zam marit fare bóli hoiyé. Dec bidecór Rohingya ókkolor bisaror hotá hoilé yó aijjó kissú no ó, zeçé rifuji ókkolottu hotáttun aró sátor bec zoruri óiye bóli UN e hoór. UN e dec bidecór samne aái besáhara Rohingya ókkoloré basaibálla hoiyé, zeçé samne Rohingya generation ókkolor zindigi dec bidecór hátot bóli hoiyé. Bangladecór Cox's Bazar Rohingya kempot 2 din sófor gorí baade Bangladecót asé dé Swedish ambassador e dholar 7.6 miliyon thiañr emdadi modot ókkol Rohingyaré dibo bóli hoiyé, ziín loi gas edde abaháwa basaibar ham goríbo bóli hoiyé dé híyan zana giyé. Thiañ dibo dé hín loi Rohingya ókkoloré hána fagaibar gas, demagi modot adde Rohingya rifuji ókkolor kabilot baráite modot dibo dé asé. UN program e Food and Agriculture Organization, FAO, the International Organization for Migration, the UN Refugee Agency, UNHCR adde the World Food Programme, WFP loi mili Rohingya rifuji ókkoloré sóiyi tel adde gas ókkol fafán adde abaháwa gas gusóla fúra fan Safe Plus 2 hoi program uggúa salu goijjé dé híbato Swedish hókumote thiañ di modot goijjé. Safe Plus 2 program e Rohingya rifuji adde dhákor Bangladeshi ókkolor zindigi behtor goitté ham goijjé. Ar gelde 2017ot Cox's Bazarot bicí zoñl ókkol haçi féla foijjé dé hínot abar gas ókkol program ibár zoriya laga cúru óiye bóli Swedish ambassador Alexander e boyan diyé. UN or dabi mozin Swedish hókumotor modot inor zoriya hítara 1,90,000 rifujir górot liquefied petroleum gas, LPG ókkol dit faribó bóli hoiyé. LPG aró gas ókkolottún aró bála adde abaháwalla gom, ar LPG Rohingya zindigi behtor goríbo, zeçé Rohingya ókkolottú hána fagaibálla ar gas haça no foribó bóli UNHCR or Bangladesh nomainda Jonas van de Klauw e boyan diyé. Program ibár zoriya Bangladecór bicí zool zinot gas haçi félail hínot abar gas laga cúru goijjé, ar Rohingya ókkolore gas gusórar babote aró training ókkol diya de asé. Gelde 2019ot program ibá salu goijjíl de híyan Swidene foóila lóti modot goijjé, ar foóila bar program ibá IOM e salu goijjíl de híyan dahá gil. Ehón program ibáre Swiden adde Canadian hókumote sáat dedde asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.